Mayam, Pabung Chongtham Bijoy Singh na mahaki Facebook page da thadokpa post asi paminasi maite ahalaman lai guru amasung isa inau punamaki puning singsinjari apikpa jati maite haibasi thauna lingjen phabagdamak pithibi pumba maming chalam libani thauna phaba courage haibasi pukchen sengba honesty ga mari nakna leinei directly proportional oi pukchen sengdaba mi amata thauna phudokpa ngamloi masi psychological fact amane Maitai gi thauna lingjel asi kalaktuna manung amasung mapan khut kharana aikoi gi thauna lingjen destroy tawna honari sakti leireba huranba geng amana makhal kaya gi pambai sinaduna maitai singbu kihallaga namthaduna lakli huranba kangbuna praja sing kihallaga namthaninglibasi karigino wanda makoi selfish self interest ta tawningba tawbada misam prajana wa nganglaktanaba crime ama uhaurabasu uhaude hairaknaba Ani subada senja tumja amasung atai serious crime singda witness oiraktanaba amasung achumba puthoraktanaba ahum subada vote maya amasung atai political event singda aphaba leibak nungsiba saduna seran turan nganglakpada kiduna sumi hairaknaba etc Jati amagi miyamna matau asumna matam sangna akiba fear gi trap lang asida thuduna leiraklabadi thauna lingjen mangkhibata natana achumran masak khangba ngambagi maintain energy leirakte amana hairi sumi opposite ta topa amana amu hairi yes nangi sisu sumi ne haibadi achumma masak khangdre haibane mana khara kiba bully aduna haibaduna sumi haina support tawraga laudoi Masina majority orakli huran bana sakti paraga maning tamna lut tawri khubakta sagun tawri Manipur amasung maitai kanminasi haridi mathakta panjakriba fear trap asidagi isa hana liberate tawjadaba yaroi kihallakpa haibasi pangthananaba kani opium pijarakpagumbani pabiriba mayambu khurumjari Asumna ahal ibungo asina maki Facebook page da thage perakpani maki Facebook page gi post asibu koina pajabai maramdi yamna wakhal lausing leiba amadi haidorakpada achumba yawba simba mayam asina maram oiga thamoida thuklawa phaujabadagi post asi paadma mayam dasu khanganjaningbadagi pajabani mayamna lan lobiganu thank you all